من كان يعلم أن الله خالقه لا يرمين أبا بكر ببهتان. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا وقرة أعيننا محمد أبي القاسم الأمين المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وأهل بيته وعلينا أجمعين، أما بعد. Al-muhtaramin, para alim, para ulama, para masyayikh, sadhâjâ pangasuh pondhuk pesantren, sadhâjâ pangasuh lembaga-lembaga pendidikan Islam, secara khusus ajunan sadhâjâ majelis keluarga dhâri Dâlem Parompong, èngghi ka'dinto Kiai Mazani Abdullah, dhâri Pondhuk Pesantren Sabilun Najah, Kiai Muhammad bin Kiai Zubaidi, jhughânan kiai-kiai sè laèn sè abdhina ta' bisa nyebbhut sèttong per sèttonga. Namong dâ' ka ajunan sadhâjâna abdhina ta'ati tor ta'zimi, hafizahumullahu ta'ala wa ra'ahum, wa matta'anallahu bituli hayatihim fi sihhatin wa afiyah. Yang terhormat Bapak Kepala Desa beserta sadhâjâ aparatur èpon, yang terhormat tuan rumah sekeluarga, kong-langkong orèng seppo duwâ' dhâri mantan sè kaduwâ. Malar moghâ mantan sè kaduwâ kalabân barokana bângaseppona dhâddhiyâ jhudhu bâris dhunnya akhèrat, sè sakinah mawaddah warahmah, tor segera diberi keturunan yang salihin was salihat. Sadhâjâ para rabu, hadirin hadirat, muslimin muslimat, sè sadhâjâna abdhina molja'aghi, ta' loppa jhughân ca-kanca dhâri majelis sholawat Juk Korsè Mahagam, malar moghâ tettep parèngna istiqomah menebarkan sholawat di bumi Allah. Pertama-tama, ngèrèng bhâdhân kaulâ sareng ajunan nambâi rasa pojhâ bân pojhi sokkor dâ' ajunanèpon Allah kalabân talaffuz, "Alhamdulillahi rabbil alamin. Ma sya Allahu kana wa ma lam yasya' lam yakun. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim." Atas limpahan nikmat, atas limpahan rahmat, abdhina sareng para ajunan sadhâjâ pagi mangkèn bisa ngèstowaghi kasokanèpon keluarga besar tuan rumah dalam rangka ikut mendoakan, memberikan doa barokah, ca'èpon istilah kita memberikan doa restu kaangghuy Nanda Yuyus sareng Sintia, sè malar moghâ ka'dinto akan tettep langgeng dhunnya akhèrat. Para rabu, dhimèn è bâktona Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bâdâ sowarghâna. È dâlem bab rumah tangga ka'dinto banyak hal yang diceritakan dari kehidupan Nabi Muhammad. Bhidhâ bân è dâlem bab hajji. Èolangana polè, bhidhâ dâlem bab hajji. Mènabi hajji ka'dinto Ghustè Kanjeng Nabi namong pangalaman sakalèyan. Maka apa yang terjadi samangkènan ka'dinto, hal-hal yang terjadi di lapangan, ka'dinto kodhu mondhut qiyas, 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 karena hanya terjadi satu kali. Sedangkan masalah hajji jân kabingkèng, jân kabingkèng, jân bânnya', jân rumit. Bhidhâ mon masalah perkawinan. Ghulâ sossa la, Kang. Pas èpapolong bân binè'an sossa. Nèka bânnè pangajiân umum, pas cè' semma'an sossa. Pagghun kala makè sona. Sossa ghulâ ghi' bhuru. Èngghi. Pon. Èngghi. Torè bhâk-rembhâk ghâllu. Neng-neng sakejjhâ', satengnga jhâm bhâi. Èngghi. Neng satengnga jhâm. Pas ghulâ pidatoa. Pon ta' bhidhâ-bhidhâ. Tako' dâlâ pelengngen sampèyan sè ta' abhânta. Pon. Untuk urusan pernikahan, ka'dinto di dalam masalah pernikahan, Kanjeng Nabi ka'dinto para rabu banyak memberikan contoh-contoh, sehingga sadhâjâ permasalahan hidup dalam pernikahan, alhamdulillah, kantos samangkèn ka'dinto bâdâ jhâlân kalowarra, sè ka'dimma jhâlân kalowarra ka'dinto aconto ka Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mala, saporana, tako' mè' parasaan. Mala, Nabi Muhammad ka'dinto bukan hanya memberikan contoh satu istri, tapi banyak istri. Saporana, jhâ' bhâghâl ghun ngabâlâ. Jadi, bânnè ghun namong aberri' contoh satu istri, tapi banyak istri. Dhâddhi, Nabi Muhammad ka'dinto bâdâ dua periode, Ka'. Dua periode. Periode Khadijah, Sayyidatina Khadijah binta Khuwailid ka'dinto periode monogami. Èngghi? Periodenya Nabi Muhammad dengan Sayyidatina Khadijah ka'dinto periode monogami. Ta' andi' rajhi polè. Kadhibi' namong. Sayyidatina Khadijah. Dhâddhi ajunan sareng abdhina sè andi' rajhi neng sèttong, apandhum ka periode sè monogami. Satu. Dua, bâdâ periode-periode poligami. Èngghi selepas Ghustè Kanjeng Nabi ka'dinto kasèdhâ'ân Sayyidatina Khadijah sèdhâ, maka di situ Nabi bânnya' rajhina. Ka'dinto bâgiyân orèng-orèng sè andi' nasib poligami, aghuru ka panèka, di periode poligami. Lengkap mon masalah perkawinan. Lengkap. Mangkana sèpa' para rabu mènabi masalah perkawinan ka'dinto ta' osa ngangghuy pandhum laènna. Langsung ngangghuy pandhum Nabiyuna wa Sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pon, kadhi ponapa periode Nabi Muhammad beserta Sayyidatina Khadijah? Nèka bisa anu, sè aniat monogami. Saling melengkapi satu sama lain. Saling melengkapi satu sama lain. Contoh, mènabi sè lakè' parappa'na andi' masalah, sè binè' jhâ' nambâi masalah. Èolangana polè. Mènabi sè lakè' parappa'na andi' masalah, sè bâbinè' jhâ' nambâi masalah, malah justru akan menjadi jalan keluar dari masalah. Èbèrri'na conto. È nalèkana Nabi Muhammad posang, bingung, ka'dinto para rabu, bâ' lerressa yang terjadi di Jabal Nur, Gua Hira ka'dinto adalah wahyu. Bingung Nabi Muhammad. Èghellu' sareng Malaèkat Jibril, sampè' komèghil Nabi Muhammad, ghubâr Nabi Muhammad dâri Gua Hira, alèngghi ka dâlem, ghubâr ka dâlem. Ternyata Nabi Muhammad sambi adhâbu, "Zammiluni, zammiluni." Ta' langkong, ghulâ nèka salèmodhin, salèmodhin, ghulâ kèng cè' celleppa, cè' celleppa, cè' celleppa. Setelah itu, Nabi Muhammad kènto bingung, "Aponapa, apa yang terjadi sebenarnya kepada diri saya?" Maka Sayyidatina Khadijah ka'dinto ternyata para rabu, tampil Sayyidatina Khadijah pas adhâbu, "Allah ta' kèra menghina ajunan Nabi Muhammad, ajunan ka'dinto polana manossa palèng pèlak, lebur abhânto orèng, orèngnga senneng, abhântowan orèng, mon bâdâ tamoy èhormat, bhunten ajunan ta' kèra èyèna, ka'dissa' insyaallah mon ca'èpon abdhina wahyu, tandhâ kanabi'na ajunan." È bâktona ka'dinto Nabi Muhammad masih ragu, apa iya? Ternyata Sayyidatina Khadijah pas adhâbu, "Ajunan mènabi ta' parcajâ ngèrèng abâli polè ka Gua Hira, bi' abdhina èbuktèyaghiyâ." Ongghâ ka Gua Hira, è bâktona ka'dinto Sayyidatina Khadijah ka'dinto tampil, adhânte' rabuna malaèkat. È bâktona rabuna malaèkat ka'dinto rabu, èpèngkès sakonè'. Sè nyama rasokna Sayyidatina Khadijah kènto èpèngkès sakonè', sè bâbâ èpèngkès, kènto pas èlang. Sè tandhâ malaèkat ka'dissa' èlang. Sampè' adhâbu, sèra sè adhâbu, Sayyidatina Khadijah. Kadhi ponapa nyèpon? Oladhin ka'dinto. Kènto yakin abdhina. Ko' lakar sossa ongghu lo, billahi sossa. Apidato nèng seddhi'na binè'an, pagghun bânnya' insiden pagghun. Dhâddhi, adhâbu, "Ka'dinto, Nabi, asli ka'dinto malaèkat. Mayu pangghi, ka'dinto bân abdhina ka'dinto èpèngkès aurat sakonè', ka'dinto langsung ondur. Ka'dinto malaèkat, malaèkat ka'dinto ta' kasokan ngabâsân aurat orèng bâbinè'," kowa. Partanya'anna, ca'èpon Kè Maimun Zubair, partanya'anna, ma' pas bisa onèng Sayyidatina Khadijah ka'dinto para rabu jhâ' ghânèka aurat, jhâ' rèng ayat tentang masalah aurat ghi' ta' toron. Nèka semata-mata beliau bilang seperti itu untuk menguatkan Nabi Muhammad. Sè Nabi Muhammad parappa'na andi' masalah, ta' nambâ'âna masalah, tapè jhughân aberri'na jhâlân keluar dari masalah. Kepada kalian berdua yang sekarang sedang parappa'na dunia milik berdua sè laèn ngampong, nèka ngontrak sè laèn nèka. Nèka èkaduwâin nèka. Èngghi, nèka sè èkoca' perasaan merubah keadaan. Apa Ismanisia ongghuwân rèya? Nèka nyamana perasaan merubah keadaan. Nèka makè parappa'na bânnya' orèng èangghep wân-duwânan apa? Èngghi. Makè bân tokang foto èsoro siyom kennengnga, makè bânnya' orèng èsiyom. Arapa? Parappa'na wân-duwânan. Torè, mangkana ghulâ messenna ka sè kaduwâ. Mon sèttong andi' masalah, sampèyan kodhu memberikan jalan keluar masalah, bukan justru menjadi sumber masalah. Nah, siap? Siap, siap. Alhamdulillah, alhamdulillah. Omor sanapa sampèyan, Yuyus? 20. Ngodâ ghi. Sintia omor bârâmpa, Sintia? 20. Saomoran. Padâ ngartèna rèya. Berarti ta' osa ajhâri, jâ. Mon bâdâ sè towa'an, bâdâ sè ngodâ'ân, kan sè ngodâ'ân osa ajhârin. Nèka alhamdulillah, padâ paham ampon. Ngartè ampon, padâ paham. Alhamdulillah. Dhâddhi berarti ta' taporop nèka. Mandhâr jhudhu bâris dhunnya akhèrat. Kèng ghulâ matora, orèng odi' pastè bâdâ masalah. Dhâddhi sampèyan tidak boleh lari dari masalah. Hadapi. Sè ca'èpon Kè Kholil As'ad ghâruwa, "Bismillah, mon la kadhung nongko' nèng dâlem atè, jhâ' nyorot." Walaupun bâdâ dhâbu, "Az-zawaju farahu syahrin wa ghammu dahrin," perkawinan itu katanya yang bhunga sè cè' bhungana ghun nèng sabulân nèko. Dâ' budi sabulân ghânèka la masalah monono. Makè ngèdingngaghi nèka jhâ' nyorot, jhâ'. Terrossaghi. Kenapa? Karena dari masalah itu akan timbul kedewasaan. Kan sampè' bâdâ dhâbu ngakassa ghâruwa. Ombak yang tenang itu tidak akan pernah melahirkan nahkoda yang hebat. Tapi ombak yang besar itu pasti akan melahirkan nahkoda yang hebat. Ghâruwa kan tokang sè, tokang nyetir parao ghâruwa. Ghâruwa bânnè tennang. Segghut ghâllu la tatemmo bân ombak sèngghâ tennang. Ghulâ mon pas konjhângan ka pulau-pulau ghâruwa. Ghuru sè èabâs bân ghulâ bânnè omba'na. Ngabâs sè nyetir. Mon sè nyetir ko'-roko'an makè ombak rajâ, ghulâ tennang. Ghuru berarti tadâ' masalah. Kèng bilâ la ampon sè nyetir la pellowan kakabbhi, ghulâ ngètèk. Ghulâ ta' ngabâs omba'na. Ghulâ ngabâs orèngnga. Mon sè nyetir ghuru la pellowan kabbhi, arè berarti masalah. Betul? Orang kalau banyak masalah, terus kemudian dihadapi, itu nanti akan menyebabkan jiwa kita tenang. Masa ghun sampèyan rèng Bânasarè bâ ta' andi'â masalah, jhâ' Nabi Muhammad malolo bânnya' masalah. Muslim. Oh, masalah malolo. Kèng mon èkèdingngaghi, yâ. Sè seppo-seppo ghuru bânnè ta' atokar, la lesso. La kaso sè atokara kaso. Yâ bâs ponakan, yâ bâs kompoy, yâ bâs ana', la kaso la lo', la. Sè atokar la lo', na', mon ghi' dâ-ngodâ, kan ghi' selang-serangap. Tenang, biasa. Jangan pernah memutuskan sesuatu di kala sampèyan dalam keadaan emosi, karena itu tidak baik. "Idza aradta an taf'ala syai'an fatadabbar aqibatahu." Sia. Bila mana kamu akan melakukan sesuatu, dilihat dulu bagaimana akibatnya. "Fa in kana khairan," maka jikalau itu memang akibatnya baik, teruskan, "fa amdihi," lanjutkan. "Wa in kana syarran," dan jika itu jelek, "fantahi," jangan dilanjutkan. Kaulâ enga' ka dhâbuna Nabbhi Adam, bapa'na kaulâ bân sampèyan. Bâru, kadhi ponapa dhâbuna? Nèka nè. "Qul lahum," cong, kabâlâ ka na'-ana'na bâ'na kabbhi, yâ. Yâ, dâ-yâng-dâ-yâng ghi' buru dâteng, yâ. Mara, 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 dâna. Ah, iyâ, dâna. Sambi ngakan pentol, mara, dâna. Dâna, Bing. Mara, dâna. Mara, dâna. Mara, dâna, na'. Mara, apolong bân kèyaè, yâ. Ko' molaè andi' ana' polè. Mara dâna', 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 dâna'. Adhu, din-raddhin kana'. Sia. Adhândhân molaè malem jârèya. Alhamdulillah. Sia. Adhu, lebur mon ana' binè'. Iyâ. Kakan la pentola. Kakan. Kakan la pentola. Lebur. Tenang, tenang. Andi' kèya ghu'-lagghu'. Tenang, tenang. Dhâbuna Nabbhi Adam dâ' ka pottrana. Apa katanya Nabi Adam? "Qul lahum." Cong, kabâlâ ka na'-ana'na. "Ai qul li abnaik." Kabâlâ ka pottra-pottrana bâ'na, yâ, na', yâ. Sanèka. "Kullu syai'in turidunahu fatadabbaru aqibatahu." Setiap apa saja yang kau kehendaki, lihatlah di budina. Mon di budi jârèya bhâghus, terrossaghi. Mon kèrana akan berakhir ta' bhâghus, jhâ' terrossaghi. Pas adhâbu, "Lau nadhartu aqibatal amri ma asabani, ma asabani, ma yusibuni, lam yusibni ma asabani." Dhâddhi, "Lau nadhartu aqibatal amri lam yusibni ma asabani." Apa kata beliau? "Engko' rè jhâ' sakènga, sambi kèr-mèkkèr engko' lambâ' è bâkto ngakana buwâ khuldi jârèya, arèya bhâghus apa enjâ'? Arèya bisa èterrossaghi apa enjâ'? Lam yusibni ma asabani." Itu tidak akan pernah terjadi apa yang telah terjadi kepada saya. Dhâddhi ngastètè. Anènga, Mbak Sintia, sampèyan makè peggel, jhâ' pas mondu'ân kalambhina terro molèya. Rèng dhâng-kadhâng mon rèng bâbinè' nèka peggel, pas èbundu' kalambhina, molèya. Pangoca', "Pèsa." Yâ. Atanya ka embu'na bhâi, ro segghut kèya embu'na. Segghut kèya, tapè ghâmpèyan jhâ' pas langsung ngoca' pèsa. Neng-neng maèn HP bhâi, Pa'. HP. Aro ghu'-lagghu' ollè tello arè, kasta, Pa'. La biyasa rèng bâbinè' dâ' iyâ jhât lakar. Dhâddhi molèya dâ' iyâ rowa. Molèya. Molèya. Sampèyan jhâ' pas ngoca', "Lè molè, pèsa kan satèya." Ta' ollè, ta' ollè. Neng-neng, ampet, ampet. Ollè tello arè rowa WA. Bârâs iyâ èko. Ah, aro berarti la soro konè'è. Sallallahu Muhammad. Sè binè' sè nèka kèya, rèng lalakè' nèka, mon sampèyan terro aman rèng lakè', jhâ' jâgâ kalabân fisik. È-WA malolo, ompama. Bâdâ dimma? Molè. Malem ghâllu, molè. Carana jâgâ, jhâ' jâgâ dâri CCTV, jhâ' jâgâ dâri video call, jâgâ dâri Fatihah. Buktèyaghi, Bing, sampèyan mon adu'aaghi nèka, Rejekkèna dhâr lancara, titip hatinya untukku, dâ' iyâ rowa. Pak. Arè mon èbâlâi. Ya Allah, titipkan hatinya, saya titip hatinya suami saya untukku. Terro parè Fatihaèn, nèka bhâkal jhâjâ, empèyan bhâkal jhâjâ. Paham, paham. Karena napa? Kaulâ ra-noraèn, nè, pa'-bapa' nèka ra-noraèn, nèka kaulâ pon marè survei, Pak. Kèng dâ' dalilla. Jhâ' tanya dalil, sampèyan. Marè survei kaulâ pon. Rata-rata orang yang sukses itu adalah karena didukung ibunya dan istrinya. Ta' la cengngeng, Nyong. Orèng sukses nèka rata-rata didukung ibu dan istri. Dhâddhi, mon èdukung ibu bân istri, kabâdâ'ânna ka'dinto barokah. Torè ghulâ acarèta. Ghulâ ghi' bhuru nèka, nèka fotona bi' ghulâ èsempen. Ghulâ èpanangès ghi' bhuru, Pa'. Ghulâ la berangkat ka kanto, pas ghi' bâdâ orèng mamondhuk dâri Samarinda. Lakè' bân binè', ghulâ èpanangès ghânèka. Anapa ma' nangès? Yâ bârânyèna. Ma' ta' nangès ghulâ jhâ' rèng ghânèka. Ghulâ ghi' bhuru acarèta ka kèyaè. "Dari mana, Pak?" "Saya dari Samarinda." "Maksud Bapak ke sini apa?" "Mau memondokkan ini anak saya." Yâ, bâsaghi bi' ghulâ, Bu. Ma' ta' padâ, jhâ'. Sè lakè' ghântheng, sè binè' raddhin konèng. Jârèya celleng. Apa kèng ollè nemmo rè ca'na ghulâ? Enten èngghi, èngghi. Iyâ kan orèng rè kan bâccan bibit. Èngghi, èngghi, bhender, èngghi. Ca'na bibit. Dhâddhi ca'na ghulâ. "Ah, laèn, apa kèng ponakanna?" Tapi dia bilang, "Anak saya." Masa? Neng-neng ghulâ, kèng ghun èsempen è lem kanto, Guru. Mon paham, yâ curiga. Curiga, curiga, curiga. Akhir cerita, pangoca' ghânèka. "Kiai mungkin agak bingung, Yai." Mè' temmo. "Iyâ, ko' bi' ghulâ." "Kiai, saya tidak punya anak." Bellu' neng-neng. Lah. La rèng bâ'na sarè ongghu. Èdingngaghi ghi' ta' marè. Ghi' ta' marè. "Saya tidak punya anak, Kiai. Secara fisik, ya, Pak. Tapi anak non fisik saya banyak di rumah." Maksudnya, ghânèka, Can, menyelamatkan bayi-bayi orang yang Islam, èkala' ghânèka pas èpa-Islam. Bayi, yu. Mon la nga' nèka, la nga' ghânèka kan la tao mandi. Bayi. Èpatao ka ghulâ video-videonya. Ini videonya. Bânnya' na'-kana' nèka, so-nyoso sè nèka. Ya Allah, can ghulâ. Ghulâ bhâi maddhek pondhuk è compo'. Santrè 2000 lebbi èdhâ'âri bi' orèng lè koca' nèkat. Èpagratis dhâ'ârân è compo' lè koca' nèkat polana santrè 2000. Ghânèka bâdâ sè nèkatan polè. Molè ghi' bhâi. Oh, ma'. Ghulâ ngoca', "Ternyata ada yang lebih nekat dari saya," ko' bi' ghulâ. Nangès ghulâ nè, nangès ghi' bhuru. Orèng ghânèka nangès. Pangoca' sè nèka, "Kiai mau ndak menerima anak-anak asuh saya untuk dimondokkan di sini? Berapapun saja sampeyan mau ngirim ke sini, 200, 1000 pun, 1000 pun, saya tanggung biayanya semua." Wah, nangès orèngnga. Ghulâ nangès kèya. Embu' apolo? Tutur tinular. Gheddu' tular. Jhâ' ghânèka nangès. Nangès kèya ghulâ. Lomba nangès. Dhâddhi ghulâ sè ta' dhuli berangkat ghi' ta' embu sè nangès. Ghi' bhuru. Ghulâ ghi' bhuru nèka berangkat ghi' bhuru pokol 8.30. Allahumma shalli ala Muhammad. Pon, ternyata para rabu, masya Allah, ca' pon dhân ghulâ. Nah, nèka ghulâ maksoddhâ. Maksoddhâ. Lèbât kanto padâ. Oh, anu. Ya, tarèma polè. Oh, kok ta' lemma rèya pidato rèya. Akhèr para rabu ghulâ mator nga' nèka. Kok bisa dia melaksanakan seperti itu? Karena ada dukungan seorang istri. Dhâddhi napa bhâi seberat apapun, jika didukung oleh istri, sukses pasti. Amin. Ghulâ panèka biayaè na'-kana' santrè sè 2000 lebbi karena didukung oleh istri, pasti sukses. Kèng kadhi ponapa ghulâ bân sampèyan sè alakowa kabhâghusân bila tidak didukung oleh istri? Mangkana, orèng lakè' mon èdukung bân bapa', maaf, èdukung bân rèng seppo binè', èdukung bân rajina, insyaallah sukses bân barokah. Nah, sudah, sudah. Sukses. Malar moghâ sukses bân barokah. Dhâddhi, mon sè lakè' alako, sè binè' è bingkèng, wiridin, Fatihah makè ghun sakalèyan du kalè. Jhâ' dâ-manyalèndâ, sè lakè' alako, sè binè' alakè. Ta' ollè. Dhâddhi, mon alako sè lakè' pas ka jhâuna, sè binè' harus bisa. Bisa apa? Bisa menjaga diri. Karena yang disebut dengan wanita shalihah itu adalah mon èabâs ka'dinto mèsem, mon èsoro atoro', pas ajâgâ abâ'na bân ajâgâ artana sè lakè', insyaallah orèng bâbinè' enga' panèka bhâkal dianjurkan untuk masuk surga dari pintu yang mana saja mereka mau. Amin. Wis. Pon ghi? Paham, pon? Paham. Lanjut. 5 menit lah. Hah? 26. Lanjut, ghi. Ghulâ jhânjhi 30 nèka la ollè 26. Tambâ'â sakonè' sakejjhâ' aghi', ghi. Sanèka. Ghulâ saporana, polana la abit sè akabin. Ghulâ sampè' andi' kompoy mangkèn, dhâddhi ghulâ mala'ana sè ghi' bhuru akabin. Nah. Ghulâ matora, molaè samangkèn, sampèyan ngabâs sanèka, na'. Jhâ' ngabâs sanèka, ghi. Sanèka. Maksodda dâ' remma? Sampèyan molaè mangkèn, ghulâ mènta tolong, jhâ' bâs-abâsan apa yang sudah terjadi. Fokus sampèyan menghadap ke depan, karena kalau sering sampèyan membahas apa yang sudah terjadi sè lambâ', tokar polè. Karena hidup itu bukan untuk masa lalu, tapi hidup itu untuk menghadapi masa depan. Maso'. Mon nga' rèya ta' maso', kèng dâ' labângnga. Gitu ya. Jadi, bagai dua kaca mobil hidup itu. Ada kaca depan, ada kaca spion. Kaca depan itu masa depan, kaca spion itu masa lalu. Fokus sampèyan menghadap ke depan. Jhâ' ngabâs spion malolo tabra'an. Sè saè dâ' remma, lèrèk spionna tako' bâdâ rèng nyalèpa, sampèyan markèra mobil, lèrèk ghâllu spionna, kèng sènga' jhâ' fokus ka spion. "Wal tandur nafsum ma qaddamat lighad," lihatlah masa lalumu untuk menghadapi masa depanmu. Ya, ghâgghâ' rè dâ' budi rè. Jhâ' rèng dhâng-kadhâng bahasan masa lalu. Engko' rè sè endâ' ka bâ'na kèng ollèna èpaksa. Tang pacar lambâ' raddhin. Tang pacar lambâ' ghântheng. Up. Totop. Nomor telepon mereka blokir. Move on. Buanglah mantan ke tempatnya, bagaikan buang sampah di tempatnya. Sènga', hindari reuni. Reuni. Èkoca' reuni, ro? Reuni. Hindari dan hati-hati. Re itu berarti kembali, uni itu berarti berkumpul. Karena bisa-bisa kalau berkumpul, bertemu kembali, CLBK, cinta lama bersemi kembali. Iyâ. Wah, ghellâ'ân, wah. Makè la seppo ghellâ'ân. Jhâ' rèng dhâng-kadhâng makè emba' paghi' abhânta ka kompoyya. Bâdâ mabhânta ka kompoyya. Engko' lambâ' bânnè bhâkalan bân bâbinè'na rè, Cong. Wah, bhâkal emba'-lambâ'. Dhu jhâ' la andi' kompoy ghi' abahas ghânèka, para. Kèng ko' èpaksa bân juju'na rè, pas ollè bâbinè'na rè. Pajhât lè' orèng nèka memang sulit, sulit melupakan masa lalu. Tapi jangan kita fokus ke masa lalu, tapi kita harus fokus ke masa depan. Insyaallah. Mon masalah rejekkè, mon masalah rejekkè, kaulâ matora ka sampèyan. Èngghi, empèyan nèka harus seimbang antara bacaan dan amalan. Amalan, bacaan. Bacaan itu berarti dzikkiran, maca surat Waqiah, maca sholawat, maca istighfar, bân èn-laènna. Sè nomer dua, amalan. Napa amalan? Alako. Dhâddhi, mon la seimbang antara bacaan bân amalan, maka insyaallah rejekkè bhâkal dâteng. Sè nyompettan rejekkè nèka napa? Sèttong. Nèka kènga'è sè nyompettan rejekkè. Bângal ka rèng towa. Nèka nyompet rejekkèna. Ta' osa bângal, ghân kaloppaè adu'aaghi rèng seppo, Ètotop rejhekkèna orèng. "Idza tarakal abdu ad-du'a'a liwalidayhi inqata'a anhu rizqu." Idza tarakal abdu, bilâ kabulâna Allah adhinggâllaghi, ad-du'a'a liwalidayhi, adu'aaghi rèng seppo duwâ'na, inqata'a, maka pegghâ', anhu, dhâri kabulâ ghellâ', ar-rizqu, ponapa rejhekkè. Dhâddhi dhâbuna Kanjeng Nabi, bilâ orèng nèka ta' adu'aaghi orèng seppo duwâ'na, kaloppaè sè adu'aaghi rèng seppo duwâ'na pastè pegghâ' rejhekkèna. Mangkana pas bâdâ bâcaan. Bâcaan panèka mandhi bilâ èbâca lastarèna solat. Bâca lèma kalè. Orèng nèka mon maca panèka lèma kalè, kutiba barron liwalidaihi. Ghânèka ètolès bân Allah orèng sè ngabdi ka rèng seppo duwâ'na. Mon ètolès jhâ' ngabdi ka rèng seppo duwâ'na, berarti orèng ka'dinto insyaallah èjamin rejhekkèna. Napa? Nèka, "Rabbighfirli wa liwalidayya. Rabbighfirli wa liwalidayya. Rabbighfirli wa liwalidayya. Rabbighfirli wa liwalidayya." Nèka pa' kalè. Terakhir, "Rabbighfirli wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira." Ka'dinto bâca. Dhâddhi, "Rabbighfirli wa liwalidayya, Rabbighfirli wa liwalidayya, Rabbighfirli wa liwalidayya, Rabbighfirli wa liwalidayya." Terakhir, "Rabbighfirli wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira, qabla an yusniya rijlahu." Sokona sabellunna èpelkot. Bâca. Barokah. Rejhekkèna lancar. Tèmbhâng empèyan èsoro maca sorat Waqi'ah, lanjhâng. Tango' maca dhiyâ. "Rabbighfirli wa liwalidayya, Rabbighfirli wa liwalidayya, Rabbighfirli wa liwalidayya, Rabbighfirli wa liwalidayya." Pas terakhir, "Rabbighfirli wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira." Mon parlo, mènabi bâdâ kennengngan mustajab, mènabi bâdâ bâkto mustajab, jhâ' kaloppaè ghânèka bâca. Conto, orèng adu'a salastarèna awudu. Orèng adu'a salastarèna awudu ka'dinto du'a sè cè' mandhina mustajab. Tong. Duwâ', bilâ polè? Orèng sè adu'a è parappa'na bâdâ nèng è parjhâlânan. Mon orèng adu'a bâdâ è parjhâlânan, panèka du'a mustajab. Bilâ polè? Bâdâ tempat sè anyama Mekka bân Madinah, mustajab. Bilâ polè? Bâdâ tempat akadhi pangajiyân mangkèn, ka'dinto majlis yang diridhoi dan disenangi oleh Allah dan Rasulullah, ka'dinto majlis mustajab. Bilâ polè? È nalèkana abâ' èca'-koca'èn orèng, è nalèkana abâ' èmè-cemmè bân orèng, dihina dengan orang, sampè' sakè' atèna abâ', didolimi oleh orang, du'aul madlum mustajab. Du'ana orèng sè èdolimin ka'dinto mustajab. Bâca, "Rabbighfirli wa liwalidayya, Rabbighfirli wa liwalidayya, Rabbighfirli wa liwalidayya." Maka insyaallah, mon la ollè barokana rèng seppo, takèpè' akadhi ponapa bisaos, abâ' ka'dinto rèpot akadhi ponapa bisaos, pasti akan mendapatkan jalan keluar. Allahumma shalli ala Muhammad. Iyâ, jhâ' rèng mangkèn nèka kadhâng rop-taporop nyarè barokah terhadap pa'man-ka'emman, ka rèng seppona ta' patè semma'. Bhender. Kojâ sè nyarè barokah dâlâ dâpa' ka Jhâbâ Tengnga. Dâlâ dâpa' ka Jhâbâ Bârâ'. Sombherra barokah sè bâdâ lem romana ta' patè èjâbbhi. Ka'dinto sala. Lopot. Sombherra barokah nèka rèng seppo. Parkara rèng seppo ka rèng seppo empèyan la saè, empèyan pas nyarè barokah kalowar, yâ torè. Yâ torè. Padâ bân ka'issana. Mon orèng ghi' ta' adhâ'âr nasè', pas langsung ngènoma Hemaviton energy drink, langsung ècapo' lambung. Kan èngghi, kan? Nasè' nèka para rabu, kebutuhan pokok itu siapa? Orang tua. Dhâ'âr ghâllu nasè'na, pakennyang, paburu ngènom Hemaviton energy drink. Jhân ghâgghâ. Allahumma shalli ala Muhammad. Èngghi. Padâ bân ta' abhâjâng fardhu, abhâjâng sonnat. Dhu jhâ' ta' apasa noro' atellas. Apasa ta' apasa? Tellasan noro' abhâjâng tellas. Kan ghânèka berarti sè wajib ta' èlakonè, sè sunnah èlakonè. Ngala' barokah dârâ ka war-lowar, ka rèng seppona ta' patè, ta' la padâ bân ghânèka. Allah, mangkana sampèyan tèngghâl makè eppa' bân embu' ta' onèng napa. Makè la ta' onèng maca kètab, ta' onèng maca Arab, bhudhu cè' bhudhuna. Ghâruwa kodhu lebbi kadhâ'aghi katèmbhâng barokah-barokah sè laèn. Allahumma shalli ala Muhammad. Pas ngoca' nè, ghellâ' non. Bâdâ kètab, Kè Musleh. Napa kètabbhâ? È kètab akhlak lambâ' kaulâ ghi' ngajhi, kowa. Maksodda dâremma? Jâèpon ghuru ka'ènto lebbi otama daripada rèng towa. Maksodda, karna mon ghuru ka'dinto ajâgâ trè-santrèna dâremma sè ta' maso' ka apoy naraka. Tapè mon rèng towa ajâgâ na' potona dâremma sè ta' maso' ka tomang bânnè ta' maso' ka apoy naraka. Carèng mon rèng towa ta' ngajhâri akhlak. Mon rèng towa ngajhâri akhlak, rèng towa ngajhâri bhâjâng, rèng towa ngatorè ngajhârraghi powasa, èajhârraghi tentang kebaikan-kebaikan, berarti kan dia bukan hanya orang tua, orang tua sekaligus guru, kan begitu. Bhender? Kèngèng kamma bâdâ rèng towa ngajhâri jhubâ'? Jhâ' tadâ'. Tadâ', Kè. Parajâin dhâddhi malèng rajâ, ana'na bhâghus èpamondhuk. Mondhuk, Kè. Tadâ' bâ' ngoca', "Sènga' jhâ' dus-nodus engko' bân, Cong. Engko' rè malèng, kakè kodhu dhâddhi rampok." Ghi' ta' nemmo. Ghi' ta' nemmo. Mangkana ghulâ bân sampèyan jhâ' bur-lebur, jhâ' ca'-paroca' ngoca'è ana'na orèng mon mellèr. Anapa? Adâ' carètana rèng towa ngajhâri jhubâ', ghuru kèng la palang. Jelas? Kèng palang ghâruwa. Bânnè adâ', adâ' rèng towa ngajhâri jhubâ', adâ'. Mon jhât rèng towa ngajhâri jhubâ' para rabu, nèka ta' kèra dhâddhi rèng towa. Sakalè dhâddhi rèng towa terro ngajhârna bhâghus, kèng la palang dâ' remma. Mangkana jhâ' ca'-paroca', abhânta ana'na orèng tako' teppa' ka ana'na dhibi'. Dhâddhi sè lebbi saè kadhi ponapa? Du'aaghi bhâi, du'aaghi bhâi. Dhinèng rèng towa para rabu, adâ' rèng towa ka'ènto ta' arako' na' poto, pabucco'è ana' ka'ènto, paghun èrako' bân rèng seppona. Èpangghi dhâri ka'dimma, Kè Musleh? Buktèna ana'na èokom ma' ghi' èkèrèm. Kan berarti èrako'a bân rèng towana. La ma' èlang rassa todus. Ana'na ka'ènto malanggar, ma' èlang rassa todus. Tapè abâ'na ka'ènto sudah mengorbankan diri. Itulah orang tua. Sèra yang berani berkorban seperti orang tua? Tidak ada. No. No. Sè padâ la bâi' dâlem èbâghiyâ. Tan-tarètan sè bâdâ neng è Bâdâsarè, sampèyan sè alako ka Malaysia, ghuru bânnè kèng terro thang-maghântengnga. Sampèyan sè alako ajhuwâl pentol è kantowan bânnè kèng terro thang-maghântengnga. Sadhâjâ demi siapa? Demi na' poto, bhender? Sampè' dâlâ ma' èlang todus. Demi na' poto. Sampè' rèng towa ka'dinto pembohong terbesar itu adalah orang tua. Kok disebut pembohong terbesar? Karena mereka menyatakan, "Saya sudah makan," padahal beliau masih belum makan. Anapa? Ana'na malè adhâ'âr, malè ta' onèng jhâ' abâ'na lapar. Ètahan, èkoca', "Engko' rèya ngabâlâ engko' ghi' ta' ngakan, bâ'na rè malè ngakan." Mereka itu siap mengorbankan diri untuk anak. Iyâ, mon padâ nyaman alako è Bâdâsarè ta' kèra marantau, Ka'. Jhâ' rèng la ta' nemmo. Tanana ghi' ghun ghâruwa, pon. Pèra' ghun ètamenè jhâghung malolo. Kadhâng jhâghung la lèngghèr la matè. Abâ' terro mamondhuk ana', terro èpamondhuka ka Messer, terro èpamondhuka ka Arab, terro èpamondhuka ka ano. Dhâddhi alako. Nèka pangorbanan seorang ayah. Mangkana bu-ibu sè è bingkèng, du'aaghi lakèna sè alako-lako lowar, mandhâr moghâ barokah. Mandhâr moghâ manfaat. Pas mon la du'aaghi, mon molè pas tanya'aghi kemma ollèna. Jhâ' dhâng-kadhâng pas ghun ètanya'aghi ollèna malolo, kèng ta' toman èdu'aaghi. Iyâ ta' patè ollèyan sanèka. Pon, para rabu sè bhâdhân kaulâ molja'aghi, saka'dinto pamator. Mandhâr moghâ rajâ manfaat, mandhâr moghâ rajâ barokana. Iyâ, mon empèyan ghi' bhuru dâteng. Ghi' bhuru dâteng aghighir ka ghulâ sè apidato molaè ghellâ'. Apaan ta' dâpa' ka jhâm? Sampè' kol bârâmpa jhâm? Kol 1. Mon binè'an, nèka, Pak. Empèyan tadâ' rèng ghighir, binè'an ghighir. Padahal ko' bânnè lakèn. Apa polè lakèn, èdâng-ghârâdâng malolo. Ah, engko' rè kèyaè makè bâ'-jubâ' jhâ' pas ghighir dâ' iyâ. Rojo, paham, rojo. Mon ka rèng binè', makè kèyaè ghighiri. Yap-siyap bâ'na. Yap-siyap bâ'na. Wis. Du'aaghi. Torè. Apa? Dhâr dhâddhiyâ jhudhu bâris dhunnya akhèrat, sakinah mawaddah warahmah, andi' katoronan sholihin sholihat, sè bâbâ dhâr sèhadhâ kabbhi, lanjhâng omor, rejekkèna lancar, rejekkèna barokah. Al-Fatihah. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تجعلنا بها من أهل العلم ظاهرا وباطنا وتحشرنا بعبادك الصالحين في دنيانا وأخرانا وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. اللهم بارك للعروسين. اللهم بارك لهما وبارك عليهما واجمع بينهما في خير وارزقهما ذرية طيبة نافعة في الدين والدنيا والآخرة ويسر لهما رزقا حلالا طيبا كثيرا مباركا فيه من غير تعب ولا مشقة ولا ضير ولا نصب. إنك على كل شيء قدير. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما. لا تدع فينا ولا منا ولا معنا شقيا أو محروما أو مطرودا. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار. يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة.